Estudante Timor Lorosa'e ezije reitór ho nia estrutura atu muda mekanizmu atendimentu ba estudante sira, tanba la tuir regra ne'ebé define ona. Segunda-feira, loron 13 fulan Marsu, tinan 2023, estudante husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, hala'o manifestasaun hasoru reitór no nia estrutura iha kampus sentrál Dili. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian iha terrenu katak estudante husi UNTL barak mak seidauk halo rejistu. Nune'e sira halo demonstrasaun iha kampus sentrál UNTL hodi kritika atendimentu ba estudante sira la tuir regras ne'ebé iha. Antes ne'e parte Senadu Fakuldade hamutuk ho estudante sira halo ona enkontru regulár ho reitór hodi aprezenta proposta kona-ba atendimentu ne'e, maibé sira la tau interese. Aleinde ne'e, deadline ka prazu akadémiku ne'ebé reitór halo hodi muda natureza orientasaun ba loron rua ne'e la kumpre estatutu regulamentu. Tuir manifestante, regulamentu ida-ne'e foin primeira vez akontese iha Timor-Leste, no orientasaun ne'e importante ba estudante atu koñese ambiente fakuldade no universidade, maibé reitór ho estrutura muda tiha sistema tuir gostu. Enkuantu manifestante sira husu reitór ho nia estrutura tomak atu toma responsabilidade ba asuntu refere, hodi estudante sira labele sai vítima fali ba kazu hirak ne'e. Reportajen Febriana dos Santos, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.